זאגט די הייליגע גמרא, שאל, אונז האלט מיר נ"ד עמוד ב' אונטן, שאל ר' חנינא בן עגול את ר' חייא בר אבא, מפני מה בדברות הראשונות, נעכטן האבן מיר גערעדט וועגן די, מ'האט געמאכט א כלל ופרט וכלל פון די עשרת הדיברות אין פרשת יתרו און אין פרשת ואתחנן, איז פרעגט ער אים דא, מפני מה בדברות הראשונות לא נאמר בהם טוב, ובדברות האחרונות נאמר בהם טוב, וואס שטייט ביי כיבוד אב ואם, שטייט למען ייטב לך והארכת ימים אין פרשת ואתחנן, אין פרשת יתרו שטייט נאר והארכת ימים, קבץ אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, שטייט נישט למען ייטב לך, וואס שטייט דא טוב און דא נישט? אמר לו, עד שאתה שואלני, למה נאמר בהם טוב, פאר דו פרעגסט מיך פארוואס עס שטייט טוב, שאלני אם נאמר בהם טוב אם לאו, שאיני יודע אם נאמר בהם טוב אם לאו, איך האב נישט קיין מושג. און בעיסיקלי ס'איז דא, היינט איז אויך דא די, היינט גראדע, כ'מיין אפשר איז דאס איז נישט חסד, וועם איז דאס? קען זיין היינט ווייסן זיי זייער פלאץ ווייניגער, אבער אמאל, ס'איז דא אין גמרא מענטשן וואס זיי זענען בעלי אגדה, און ס'איז דא וואס זענען, ס'איז דא וואס זענען ליגן אין די סוגיא. און ס'איז דא א גמרא ווי רבי עקיבא האט געזאגט א שטיקל אגדה, און די עולם האט אים געזאגט רבי עקיבא הער מיך אויס, גיי צוריק, מה לך אצל אגדות, כלך לך אצל נגעים ואהלות, גיי לערן נגעים ואהלות, דארט ביסטו יוזפול, אגדות לאז פאר די פראפעשענעלס. און ס'איז בעצם צוויי אנדערע מיני מקצועות בכלל, צו אגדה, די סוגיא איז מער א שארפע קאפ, מער א, ס'איז א געוויסע לומדות, א געוויסע עביליטי צו מאכן, אוועקשטעלן הלכות, קענען פארשטיין חילוקים, און עס זענען אביסל, און עס זענען אפילו פארקערטע זאכן, און אגדה איז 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 א גאנץ אנדערע סייענס, ס'איז א סייענס וואס איז אסאך מער ס'איז א איידעלערע, ניין ס'איז א איידעלערע בליק אויף אויף זאכן, ס'איז נישט אזוי אוועקגעשטעלט, נישט אזוי, אויך די laws אין דעם למשל זענען נישט, פארקערט, קענסט קענסט צוזאמברענגען זאכן וואס זענען ענדליך און וואס, ס'איז וואטעווער, ס'איז א גאנץ אנדערע סייענס. אויב דו, אין אנדערע ווערטער אויב דו גייסט עפלייען למשל די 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 הארד ליין מהלך וואס דו דארפסט האבן צו קענען אוועקשטעלן א הלכה אז די גדר דא איז אזוי און די גדר דא איז אנדערש, גייסט יעצט עפלייען צו אגדה, וועט שוין גארנישט שטימען. יא. הע? יא, און און אונז האבן שוין גערעדט אמאל דערפון אז אין גמרא איז עס בבל ווערסעס ארץ ישראל בעיקר, אבער גראדע אין אין ארץ ישראל איז אויך, זעסט דאך דא ר' רמי בר חמא איז ר' חייא בר אבא איז ארץ ישראלי, אבער אפילו אויך ער זעט זיך נישט אלס א בעל אגדה, איז ער זאגט אים פרעג מיך נישט קיין פסוקים דאס איז נישט מיין עס איז נישט מיין ביזנעס איך קען דאס נישט. איז כלך אצל רבי חנינא רבי תנחום בן חנילאי, אז רבי תנחום בן חנילאי היה רגיל אצל רבי יהושע בן לוי שהיה בקי באגדה. פיין, גיי צו נעמען. אזל לגביה, אמר ליה ממנו לא שמעתי, איך האב נישט געהערט פון רבי יהושע בן לוי, אלא כך אמר לי שמואל בר נחום אחי אמו של רב אחא בר חנינא, ואמרי לה אבי אמו של רב אחא בר חנינא, איז איך ווייס נישט צו דער שמואל בר נחום איז רבי שמואל בר נחמני, אויב יא איז ער ממש פון די גרעסטע בעלי אגדה וואס איז דא, שמואל בר נחמני איז א תלמיד פון רבי יונתן, תלמיד פון רבי יוחנן, ער איז די מורא'דיגע בעל אגדה, אבער איך ווייס נישט צו ער איז די זעלבע מענטש. נחום און נחמני זענען צוויי אנדערע מענטשן. על כל פנים איז האט ער געזאגט אזוי, האט ער געזאגט הואיל וסופן נשתבר, היות די לוחות הראשונות האט זיך צובראכן, שטייט נישט טוב. פרעגט אים פארוואס, וואס האט צייט מיט צייט, וכי סופן נשתבר מאי הוה? אמר רב אשי, ניין, ער מיינט צו זאגן חס ושלום פסקה טובה מישראל, אז מ'וועט זאגן אז ס'איז געשטאנען טוב אויף די ערשטע לוחות און די ערשטע לוחות איז צובראכן געווארן, איז צובראכן געווארן די טוב, די טוב פון כלל ישראל איז צובראכן געווארן, ניין, איז וועגן דעם איז אין די ערשטע לוחות שטייט נישט די ווארט טוב. מורא'דיגע זאך. אמר רבי יהושע, אפשר רבי שמעון לוי, הרואה ט' בחלומו. איינער וואס זעט די אות ט' אין א חלום סימן יפה לו. מאי טעמא? אילימא משום דכתיב טוב, וועגן די ווארט טוב. נו, ס'איז נישט די איינציגסטע ווארט וואס הייבט זיך אן מיט א ט'. אימא וטאטאתי במטאטא השמד, אז די אייבערשטער גייט אויסבעזעמען די די דאס איז א מטאטא איז א איז א איז א איז א ברום. אז די אייבערשטער גייט אויסבעזעמען אלע רשעים, דאס דאס איז מען רעדט פון פון א גרויסע גזירה, עס איז נישט קיין גוטע זאך, זאגט ער ניין חד ט' קאמרינן, ער האט געזען איין ט', צוויי ט' וועט זיין מטאטאתי, אבער איין ט' איז דאס, פיין. זאגט די גמרא, אימא. זעסט איך מיין אז דאס איז דאס איז א בבלי טריעטמענט צו א הגדה, דאס איז קעיס אין פוינט בעצם. ער זאגט א זאך, זעסט א ט' אין א חלום, זיי העפי ס'איז גוט, קומט יעצט דער בעל הלכה, און ער וויל וויסן וויאזוי די ט' זעט אויס, מיט וואס די ט', לאז, מוטשע נישט, קען זיין, כ'ווייס נישט. אין עני קעיס, אימא, ער זאגט איי זאגן איין ט', איין ט' איז אויכעט אימא טומאתה בשליה, אז עס שטייט אין אין איכה אז די טומאה, די טומאה איז פון פון כלל ישראל איז עקספאוזד, איז איז דאס איז אויך א ווארט מיט א ט', זאגט ער ניין, ט' בית קאמרינן, פיין, מוז מען זאגן אז מען רעדט פון א ט' בית, נו, ט' בית, טוב, אין אנדערע ווערטער ער זאגט עס אינגאנצן ארויס, ער נעמט אביסל אוועק די גלאנץ פון די, איינער זעט א ט' איז טוב, זאגט ער ניין, ט' בית, פיין, ט' בית, זאגט ער ט' בית איז אויך נישט גוט, אימא טבעו, דאס איז אויך ט' בית, טבעו בארץ שעריה, אז אויך די נעקסטע מאל ס'שטייט אין איכה א ט', מיינט עס האט איינגעזינקען די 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 שערים פון ירושלים, עס איז נישט דא קיין, נישט דא די די ירושלים איז נישט ארומגענומען מיט א חומה. אלא הואיל, זאגט ער פארגעט איט, אלא הואיל ופתח ביה הכתוב לטובה תחילה שמבראשית, אז תחילה שמבראשית עד וירא אדם את האור כי טוב, לא כתיב ט', אז פון בראשית ביז די ווארט טוב אין די תורה איז נישט דא ט'. אין אנדערע ווערטער די ערשטע מאל ס'שטייט אין די תורה די ווארט ט' איז ביי די ווארט טוב. און ממילא דאס מיינט די אות ט'. פון דא נעמען אלע חסידישע ספרים די מקור, אפשר אפילו שוין פריער, אבער איך מיין די חסידישע ספרים בפרט, אז די ערשטע מאל שטייט עפעס אין די תורה מיינט עס אז דארט אז דארט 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 איז עס. רעדנדיג פון מענטשן וואס ווייסן פסוקים, ס'איז א מעשה איך מיין פון ר' אהרן קאטלער מיט סאטמאר רב אז אז ער האט אים געזאגט עפעס וועגן א גדול, סאטמאר רב זאגט ערשט מאל שטייט גדול אין די תורה איז גדול עווני מנשוא, איז האט אים ר' אהרן געזאגט שטייט אמאל הגדול, נישט הגדול, גדול, פיין. על כל פנים איז אמר ר' אמר רבי יהושע בן לוי הרואה הספד בחלומו, איינער וואס זעט א הספד אין חלום, דאס מיינט די ווארט הספד, חסו עליו מן השמים ופדאו, הספד איז הס פד, יא? איז ער די ח' מיט די מיט די ה' איז עס חסו עליו מן השמים ופדאו און מ'האט אים אויסגעלייזט. והני מילי בכתבא, אויב ער זעט די ווארט, פארשטייט זיך דעמאלטס קען מען עס דרש'נען, אבער אויב ער זעט א עקשועל הספד, זעט ער א לוויה, איך ווייס נישט, דאס איז נישט דאס, קען מען שוין נישט דרש'נען די די הספד. פיין. וכן חיה ועוף וכיוצא בהן איז געשטאנען אין די משנה אז אלע זאכן וואס שטייט אין די תורה שור חמור איז חיה ועוף אלעס איז כיוצא בהן. אמר ריש לקיש כאן שנה רבי, דא ווען רבי האט געלערנט די הלכה, ריש לקיש איז א תלמיד פון רבי, און ריש לקיש, רבי יוחנן, רב, שמואל זענען אלע תלמידים פון רבי, רבי יהושע בן לוי, איז איז ריש לקיש זאגט אז דא ווען רבי האט געלערנט די הלכה וועגן וועגן אלע זאכן וואס חיה ועוף, האט מען גערעדט וועגן כלאים, איינע פון די זאכן איז כלאים זה בזה, איז כאן שנה רבי, תרנגול טווס ופסיוני זענען דריי פייגעלעך, תרנגול איז א טשיקן, טווס מיין איך איז א יא איז א קוועיל, און פסיוני פסיוני איז קוועיל, טווס כ'מיין איז עפעס א דאק כ'ווייס נישט, על כל פנים די דריי. אמת איז אפשר חזקי קוק אין בעק בין איך דא א ערוך. אפשר זאלן זיי האבן, ניין בעק, אין בעק ווי דו זיצט. דא א ערוך, ברענג א ערוך אויף בבא קמא. ער וועט זאגן אפשר. מסתם פראמעס ער וועט שיקן צו א אנדערע מסכתא דארט. על כל פנים, איז דריי אנדערע פייגלעך, איז זיי, אויף בבא קמא נזיקין, איז אויף זיי, זיי אלע זענען זענען כלאים זה בזה, ווייל זיי זענען אנדערע מינים. אמר רב פשיטא, אמר רב חביבא, משום דרבו בהדי הדדי, ווייל זיי וואקסן אויף איינער מיטן צווייטן, שכוח, איז ווייל זיי וואקסן אויף איינער מיטן צווייטן וואלסטו געמיינט אז בעצם איז עס איין מין, קא משמע לן, אפשר וועט ער דא זאגן. דא האט ער אזוי. וואס איז א טווס? ער זאגט מיך נישט. זעט זיך אויס יעדער ווייסט וואס ער מיינט. הא? א מינוט. וואס? וואס זאגט ער? שליו איז די פסיוני, וואס איז די טווס? אקעי, על כל פנים. וואס? אקעי. איז די אלע דריי זענען כלאים זה בזה. גמרא פשיטא, אמר רב חביבא משום דרבא בר הדדי, וועגן זיי וואקסן אויף צוזאמען אין די בארן, איז וועגן דעם איז מהו דתימא מין חד הוא קא משמע לן ס'זענען נאך אלץ אנדערע מינים. אמר שמואל, אווז ואווז הבר, א גוס מיט א וויילד גוס זעט זיך אויס, זיי זענען כלאים זה בזה זענען אנדערע מינים. זאגט די גמרא מתקיף לה רב אבא בר חנן, בר רב חנן מאי טעמא, אילימא משום דהאי אריך כועיה והאי זוטר כועיה, ער האט א לאנגע ביק ער האט א קליינע ביק. וואס? א טאוואס? אינטערעסאנט. אבער יא, גראדע פיקאקס זענען כשר. ס'איז דא א מסורה אויף פיקאקס, מ'קען עס עסן. הע? ניין, ס'איז דא פייגלעך, די הלכה מיט פייגלעך איז, די איינציגסטע זאך, נישט די, כמעט די איינציגסטע זאך וואס מ'דארף עכט עכט א מסורה איז פייגלעך. אזוי שטייט מדינא דגמרא. מ'טאר נישט עסן א פייגל אויב ס'איז נישטא קיין מסורה אז אידן האבן געגעסן די פייגל. אבער ס'איז דא סאך, ס'איז דא מסורות אויף, ס'איז דא מסורות אויף, אויב דו נעמסט צאם אלע מסורות פון כלל ישראל, וואס בעצם דאס איז די איידיע פון א מסורה, א מסורה מיינט נישט אז דו האסט געהערט פון דיין טאטע, מסורה מיינט אז אז דו האסט אז דו האסט עס מקבל געווען פון א צווייטן, וועגן דעם מענטשן זאגן איך, איך, ממש א פלא ביי מיר, איך עס נישט קיין חגבים, נאכאמאל ס'איז נישט קיין פלא ווייל מענטשן האבן נישט ליב חגבים, ס'איז מיאוס, אבער חגבים זענען מותר צו עסן, מדינא, נאר מ'דארף א מסורה אז דאס איז א מין חגב. אז דאס איז א חגב טהור, מ'דארף א מסורה פאר דעם, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, סאו איך האב א מסורה, ווייל איך האב געהערט פון א תימנ'ע איד וואס האט מיך געזאגט וועלכע איז א מין חגב, וואס מיינט מסורה מיינט נישט איך האב געהערט פון מיין טאטע, מאי נפקא מינה פון וועם איך האב עס געהערט, אויב איך האב מקבל געווען פון א איד וואס האט עס געגעסן, אזוי וואלט איך געמיינט, איך קען נישט פארשטיין אנדערש. על כל פנים איז. איז ווי האלט מען דא? אה, איז זאגט די גמרא אז די צוויי דאקס זענען איין זענען כלאים זה בזה. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, פארוואס? אילימא משום דהאי אריך כועיה והאי זוטר כועיה האט א לאנגע ביק האט א קורצע ביק, אלא מעתה גמלא פרסי וגמלא טייעא, א פערזשען קעמל און א לאקעל קעמל, אדער א אראבישע קעמל, יא די אראבער און פערזשען זענען צוויי אנדערע רעיסעס בכלל. היינט איז מען זיי מען מישט זיי צאם אבער זיי זענען קאמפליטלי צוויי אנדערע רעיסעס, איז איז נישט נאר זיי זענען אנדערע רעיסעס, זייער קעמלעך זענען אויך אנדערע אנדערע רעיסעס, איז גמלא פרסי וגמלא טייעא, דהאי אלים כועיה והאי קטין כועיה איינער האט א גרויסע האמפ אין די בעק מיין איך האט א קליינע, רש"י זאגט א לאנגע האלז, איך מיין ער זאגט אז ער מיינט א וואס זאגט ער דא? ניין א האלז. ניין ס'גייט ער האט א לאנגע האלז האט א קורצע האלז איז איז וועגן דעם דאס זענען אויך כלאים זה בזה זענען צוויי אנדערע מינים איז הכא נמי דהוו כלאים זה בזה ס'איז זיכער נישט ווייל א קעמל איז א קעמל און א קי איז א קי וועגן דעם יא און אויך קען זיין טשיקנס דאס האט צוטון מיט די שאלה וואס איז געווען וועגן די טשיקנס כ'מיין א טשיקן איז א טשיקן און פארטיג. איז יא אפילו דאס האט אזא סימן דאס האט אזא סימן, די בראקל מיט די קארניש איז אלץ געדרייט א קאפ זענען אלע טשיקנס און פינישט. איז דאס איז נישט קיין נפקא מינה אז ער זעט אויס אביסל אנדערש, סוף כל סוף איז ער איז ער זענען זיי ביידע זענען זיי ביידע קעמלען. אלא אמר אביי ניין ס'איז נישט נאר דאס ס'איז בעצם אנדערש ס'איז נישט נאר אביסל סעמענטיקס ס'איז זה ביציו מבחוץ זה ביציו מבפנים זיי ביי די זכרים איז עס עס איז בעצם אנדערש אז און ממילא איז היות די זה ביציו מבחוץ זה ביציו מבפנים זעסטו אז ס'איז צוויי אנדערע מינים און ממילא זענען די צוויי דאקס אנדערע איז כלאים זה בזה. רב פפא אמר אז ביי די נקבות איז אויך דא א חילוק אז הא טעינא הא טעינא חדא ביעתא בשיכלא והא טעינא כמה ביעתא בשיכלא איינער לעיט איין עג אויף אמאל און די אנדערע לעיט אפאר עגס אויף אמאל און ממילא זענען זיי צוויי אנדערע מינים וועגן דעם זענען זיי כלאים זה בזה. אמר רבי ירמי' אמר ריש לקיש המרביע שני מינים שבים אויב איינער איז מרביע צוויי צוויי מינים שבים, לכאורה מיינט עס נישט פיש ווייל דאס פאסט נישט, כ'ווייס נישט ווי אזוי א מענטש וואלט געקענט מרביע זיין פיש, אבער ס'קען זיין אז מ'רעדט פון צוויי, צוויי יא יא לאבסטערס אדער אדער אזעלכע מינים, מעמעלס וואס זענען אין די ים, יא, איז סי לייענס אזעלכע זאכן, סי לייען פאסט עס נישט ווייל סי לייענס גייען ארויף אין די יבשה אויכעט. בקיצור, אבער מ'רעדט דא פון בעלי חיים נישט פיש וואס מ'קען, יא, אבער זיי, יא כ'ווייס זיי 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 אויך לעבן אביסל אויף די יבשה, אבער בקיצור. די נקודה דא איז אז מ'רעדט פון א בריה שבים, מאי טעמא, לכאורה אין די תורה שטייט דאס נישט, שטייט נאר בהמתך. אמר רב אדא בר אהבה משמיה דעולא אתיא למיניה למיניה מיבשה. שטייט למיניה און דארט שטייט למיניה ביי ששת ימי בראשית איז מאכסטו א גזירה שווה. בעי רחבה המנהיג עיזו ושיבוטא מאי, אויב איינער שלעפט עפעס מיט א. מיט א עז מיט א ציגעלע, ער שטייט אויף די אויף די בארדוואלק, און ער שלעפט איין איין זייט איז צוגעבינדן צו א ציגעלע, די אנדערע זייט צוגעבינדן צו עפעס א גרויסע שטארקע פיש, און ער שלעפט עפעס מיט ביידע פון זיי, למעשה לא תחרוש שור וחמור יחדיו גייט ארויף אויף עני אויף נישט נאר אויף אקערן, ס'גייט ארויף אויף עני ארבעט וואס מ'טוט מיט ביידע פון זיי צוזאמען, און ממילא דא, ער שלעפט דא עפעס מיט צוויי מינים, לאמיר זאגן איינער איז א מין טהור איינער איז א מין טמא, וואס דאס קוואליפייט מער פאר די איסור פון שור וחמור יחדיו, איז איז די עז מיט די שביטה שלעפט ער צוזאמען, נו איז ער עובר אדער נישט? מי אמרינן כיוון דאית ליה לנחת בים ושביטה לא סליק ליבשה, די עז קען נישט אריין אין די וואסער, און די פיש קען נישט ארויפקומען אויף די יבשה, איז ממילא דאס הייסט קיין יחדיו, ווייל די צוויי קענען נישט ארבעטן עכט צוזאמען, זיי קענען נישט לעבן צוזאמען, זיי קענען גארנישט טון צוזאמען, און נישט דאס הייסט צוזאמען. אז איך האב צוגעבינדן בהכרח צוויי זאכן מיינט דאס נישט צוזאמען. א גרויסע כלל, אפשר אין אנדערע זאכן אויך. אויב קיינער קען נישט קומען אין די אנדערע'ס טעריטארי, אויב מען קען נישט לעבן צוזאמען הייסט דאס נישט יחדיו. איז כיון דאך דער שביטה לא סליק ליבשה לאו כלום עבד, איז די דאס הייסט גארנישט, או דילמא ניין, השתא מיהת קא מנהיג, למעשה שלעפן זיי צוזאמען, מתקיף לה רבינא, אלא מעתה חיבר חיטה ושעורה בידו, איינער וואס האלט חיטה ושעורה אין זיינע הענט, וזרע חיטה בארץ ושעורה בחוץ לארץ, און ער פלאנצט איין ביידע צוזאמען אבער אויף די אויף די בארדער ליין, דארט ווי ס'איז ארץ ישראל און חוץ לארץ, און ממילא ס'איז בעצם נישט אין די זעלבע פלאץ, איז דארט וואלסטו אויך געזאגט אז די מחייב, דאס הייסט איין פלאץ, פשטות, לכאורה דאס דא דא א בארדער, איז עס אפגעטיילט, ס'הייסט נישט יחדיו, ס'הייסט נישט צוזאמען, איז דאס נישט כלאים, אמרי הכי השתא, וואס האט איינס א שייכות מיטן צווייטן, התם ארץ מקום חיובא חוץ לארץ לא מקום חיובא, א א אונז האבן געזען אין קידושין אז מצות תלויות בארץ איז אינו נוהג אלא בארץ, ממילא כלאים איז נאר נוהג בארץ מדאורייתא. קען זיין אפילו מדרבנן, איך געדענק שוין נישט מען האט דארט געלערנט, איז כלאים איז נאר נוהג בארץ, איז נאר נוהג בארץ, איז וועגן דעם איז נישט קיין כלאים, ווייל האלב פון די כלאים איז נישט איז נישט במקום חיובא, מה שאין כן הכא אידא חיובא, דאס איז נישט קיין מצוה שב, דאס איז נישט קיין מצוה שהתלויות בארץ, און ממילא וואס איז א נפקא מינה צו די צו איינער קען וואס האט עס מיט כלאים, ס'איז נישט קיין צושטעל צו כלאים, ממילא די שאלה בלייבט נאך אלץ א גוטע שאלה, אויב איינער איז מנהיג א בריה שביבשה און בים צוזאמען אויב ס'איז דא אויף דעם א איסור פון לא תחרוש שור וחמור יחדיו. הדרן עלך שור שנגח את הפרה. זאגט די הייליגע משנה, אונז האבן גערעדט וואס איז די שמירה וואס א מענטש דארף געבן אז דאס זאל זיין א גוטע א גוטע שמירה, מיענינג דיין בהמה איז געגאנגען און דיין בהמה איז געגאנגען און מזיק געווען, און ער האט געגעסן פירות, דאס איז די קעיס אונזער משנה גייט רעדן, איז ארויס איז ער געגעסן פירות, שן ורגל, איז געגאנגען ביי יענעם פעלד, ער האט געגעסן יענעמס פירות, איז ווען בין איך חייב, ווען ווען קען איך זאגן איך האב געטון מיין אטמאוסט און ממילא בין איך פטור. הכונס צאן לדיר, איינער וואס נעמט צאן און ער נעמט זיי אריין אין די פעלד אין א אינקלאוזד עריע אין זיין פעלד, ונעל בפניה כראוי, און ער האט צוגעשפארט די טיר. ויצאה, ס'האט געטראפן א וועג ארויס, והזיקה פטור. והזיקה און ס'איז געגאנגען מזיק געווען איז פטור, איז ער פטור ווייל ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון. לא נעל בפניה כראוי ויצאה והזיקה, ער האט נישט ער האט נישט ער האט נישט ער האט נישט צוגעמאכט די טיר, איז נישט געווען גענוג שטארק, איז דעמאלטס חייב. ווייל דו וואלסט געדארפט היטן, דו וואלסט געדארפט צובינדן, וואלסט געדארפט צו צו איינשליסן דיין בהמה. נפרצה בלילה, אויב ס'האט זיך אויפגעבראכן ביינאכט. האסט נישט געזען, דו האסט גוט, דו האסט גוט צוגעמאכט, אבער איך ווייס ס'איז געקומען עפעס א מורא'דיגע שטארקע ווינט, אדער הוציאוה ליסטים, אדער נפרצה בלילה או שפרצוה ליסטים, און די ליסטים האבן עס אויפגעבראכן, ויצאה והזיקה פטור, איז די איז דו ביסט פטור ווייל דו האסט נישט געוואוסט ווייל ס'איז געווען ביינאכט, און די ליסטים זענען פטור ווייל די ליסטים האבן עס נישט, דאס איז נישט זייער בהמה, איי די בהמה איז יעצט מזיק? ס'איז נישט זייער בהמה. און און די זאך וואס זיי האבן דא געטון, זייער אינפוט איז גרמא. אבער אויב הוציאוה ליסטים, זיי האבן עס ארויסגענומען, זיי האבן עס אויפגעהויבן, איז דעמאלטס האבן זיי עס ממש געמאכט אין א פאזישן מזיק צו זיין, איז דעמאלטס איז די ליסטים חייבים. אקעי, הניחה בחמה, אויב איינער האט געלאזט אפילו עס איז א שמירה כראוי, יא די געיטס וואס מען גייט אדורך די, אסאך מאל מען זעט עס איז דא א געיט און מען זעט די בהמות בלייבן דארט וואויל, און דו טראכסט בעצם די בהמות קענען קענען ארויסטאנצן, אבער למעשה די בהמות נארמאל גייען נישט ארויס פון דעם, אבער אויב דו האסט געלאזט אין די זון אן קיין פלאץ ווי זאל זיין שאטן דארט, איז דעמאלטס די בהמה גייט ווערן דעספערעט גייט זי ארויסטאנצן, איז ממילא דעמאלטס ביסטו חייב, דאס הייסט נישט כראוי. או שמסרה לחרש שוטה וקטן ויצאה והזיקה, חייב, ביסטו אויך חייב. אויב דו האסט געגעבן א קליין קינד עס היטן, איז ביסטו חייב אפילו דו האסט געלאזט אין א אין א אין א אינקלאוזד עריע וואס ער קען עס ארויסנעמען, ער קען עס פאטשן, וואטעווער, ס'איז נישט, דאס איז נישט קיין שמירה. מסרה לרועה, אויב האסט עס איבערגעגעבן פאר א רועה, איז דעמאלטס נכסי רועה תחתיו. איז דער רועה איז יעצט ריספאנסיבל ווייל דו האסט עס איבערגעגעבן פאר אן עדאלט און יעצט ער גייט עס היטן און ממילא. האסטו געטון א שמירה אפילו עס איז איבערגעגעבן אינמיטן גאס, אבער למעשה דאס איז א גוטע שמירה ווייל דו האסט איבערגעגעבן פאר א רעספאנסיבל מענטש. נפלה לגינה, עס איז געגאנגען א נארמאלע וועג, און עס איז אריינגעפאלן, עס איז געווען א ditch, לאמיר זאגן א גרויסע ditch, און עס איז אריינגעפאלן אין די נעקסטע פעלד, עס איז דא אויף די נעקסטע level בעצם איז דא א פעלד, און איז אריינגעפאלן דארט. דעמאלטס ס'האט געגעסן, נהנית משלם מה שנהנית, דארף עס צאלן נישט די, יעצט די בהמה איז נישט דא אריינגעגאנגען מזיק געווען, אזוי ווי באופן פון נארמאל אריינגיין שן ורגל, איז איז אריינגעפאלן, ס'איז געווען א שטיקל אונס. און ממילא איך האב געטון מיט דאס איך האב געטון צו protect ן מיין שעפסעלע, און די איינציגע זאך וואס איך דארף צאלן איז בעצם איז פטור פון היזק, מטעם היזק בין איך פטור, נאר ער צאלט מה שנהנה, אונז האבן שוין געזען די שמועס די חילוק צווישן מה שנהנה און מה שהזיק, אז מה שהזיק צאלט מען די market value, און מה שנהנה צאל איך וויפיל סוף כל סוף די ביליגסטע tomatoes, אדער אפשר אפילו די ביליגסטע hay, אפילו ער עסט גוטע tomatoes, דארף איך צאלן די ביליגסטע hay possible, ווייל די נהנה וואס איך האב איז אז ער האט געגעסן lunch און ער דארף נישט עסן קיין lunch, אבער איך דארף נישט צאלן פאר די פאר די היזק. אבער ירדה כדרכה איז והזיקה איז דעמאלטס משלם מה שהזיקה. כיצד משלמת מה שהזיקה? וויאזוי evaluate מען די damage? יעצט מען evaluate נישט אז ער האט געגעסן צען פונט tomatoes און מען קוקט וויפיל עס קאסט אין די גראסערי, נאר וואס מען טוט איז, מען שאצט אפ די פעלד, וויפיל איז די פעלד געווען ווערט ווען עס האט געהאט די צען tomatoes, וויפיל איז די פעלד ווערט אן די צען tomatoes, דאס איז סאך סאך א קלענערע difference. איז כיצד משלמת מה שהזיקה שמין בית סאה באותה שדה, אין די פעלד נעמט מען א געוויסע חלק אין די שדה און מען evaluate עס וויפיל קאסט אין די פעלד א twenty by twenty און וויפיל קאסט די זעלבע twenty by twenty ווען מען האט געפאטשקעט מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די vegetables שמין בית סאה באותה שדה כמה יפה כמה יפה רבי שמעון אומר ניין דאס זאגט מען נאר ווען ס'האט געגעסן האלב געבאקענע זאכן, אבער אויב ער האט געגעסן זאכן וואס איך האב יעצט געקענט ארויסנעמען פון דא און פארקויפן אין די גראסערי, אכלה פירות גמורים, משלם פירות גמורים, ניין, אם סאה סאה מאתים מאתים. ס'איז נישט די גאנצע חשבון אז מען צאלט די סאה פארדעם און נאכדעם, דאס איז נאר ווען ער האט געגעסן זאכן וואס זענען אינמיטן די אינמיטן די process, אבער עפעס וואס זענען הונדערט פראצענט גרייט און איך קען עס יעצט ארויסנעמען און פארקויפן, דארפסטו מיך צאלן די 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 full market value. תנו רבנן, איזהו כראוי ואיזהו שלא כראוי. זאגסט מיך הכונס להודיע ונעל בפניה כראוי, איז דעמאלטס פטור, נישט כראוי איז חייב, וואס מיינט כראוי וואס מיינט נישט כראוי? גמרא, דלת שיכול לעמוד שיכול לעמוד ברוח מצויה, זהו כראוי, שאין יכול לעמוד ברוח מצויה, זהו שלא כראוי. ס'ווענדט זיך אויב ס'איז, די דלת קען שטיין ביי נארמאלע ווינט. א נארמאלע ווינט וואס קומט מפעם, איך מיין, ס'מיינט זיכער נישט א ווינט און נישט קיין ווינטיגע טאג. ס'מיינט א ווינט אין א ווינטיגע טאג, די נארמאלע standard ווינט, נישט קיין hurricane, און חוץ אויב ער וואוינט אין א פלאץ ווי ס'איז דא hurricanes אסאך, אזוי וואוינט אין פלארידע קען זיין דארף עס יא זיין א זאך וואס קען מער בייסטענדן hurricanes, אבער א נארמאלע פלאץ דא ווי ס'איז נישט דא געפערליכע amount פון hurricanes איז איז א נארמאלע local טיר. דאס איז גענוג גוט. נו, אמר רב מני בר פטיש, מאן תנא מועד דסגי ליה בשמירה פחותה רבי יהודה. ס'איז דא א מחלוקת, יעצט די ערשטע זאך וואס דארף מען געדענקן אז שן ורגל איז איינע פון די חמשה מועדין, אז א מועד, איז דא א מועד איז א זאך וואס א בהמה איז נאטירליך געמאכט צו טון. א שן ורגל א בהמה אויב דו וואטשט אים נישט, איז ער א מועד אז ער גייט עסן, איז א מועד אז ער גייט אנטרעטן זאכן וואס ער טאר נישט, און ממילא איז א מועד מתחילתו. נו, זעסטו דא א מועד איז גענוג אפילו א שמירה פחותה, ווייל סוף כל סוף איז דא דא א טיר וואס מען קען ברעכן, מען קען אויב מען וויל שטארק קען די בהמות אויפברעכן, קען אונטערגראבן, whatever קען טון, און ממילא די שמירה דא וואס מען האט געמאכט איז נישט די שטערקסטע שמירה אין די וועלט, און אפילו הכי, אויב איך האב געמאכט די basic שמירה, basic שמירה איז גענוג. ווער האלט אז א basic שמירה איז גענוג פאר מועד? רבי יהודה. ווייל ר' מאיר האלט אז א basic שמירה איז נישט גענוג, ר' מאיר האלט אז א מועד, אחד תם ואחד מועד, דארף א שמירה מעולה. ווי די מחלוקת? מחלוקת אין פריערדיגע פרק, אונז האבן געזען קשרו בעליו במוסרה, אז די בעלים האבן צוגעבינדן די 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 אקס מיט א שטריק, ונעל לפניו כראוי און ער האט צוגעבינדן די טיר מיט א נארמאלע טיר, ויצא והזיק אחד תם ואחד מועד חייב דברי ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז מ'דארף א שמירה מעולה, א שמירה פחותה איז נישט גענוג. רבי יהודה זאגט ניין, תם דארף טאקע א שמירה מעולה, אבער מועד איז פטור, שנאמר, ולא ישמרנו בעליו ושמרו זה, די תורה מגלה אז מועד איז גענוג א שמירה פחותה, רבי אליעזר זאגט גארנישט נישט גענוג, meaning ר' מאיר זאגט אז א שמירה מעולה איז יא גוט, זאגט רבי אליעזר אז פאר א מועד איז א שמירה מעולה אויך נישט גוט, אין לו שמירה אלא סכין, ער דארף א מעסער, איינער האט א שור המועד דארף מען אים הרג'נען, נישט דא וואס צו טון. און ממילא אונזער משנה וואס זאגט אז שן ורגל וואס זיי זענען בעצם א מועד, זענען פון די חמשה מועדין, איז ער איז א מועד איז גענוג נעל בפניה כראוי, זעסט אז אונזער משנה גייט לויט ר' יהודה, ווייל לויט ר' מאיר וואלט מען געדארפט א ריזיגע ריזיגע שווערע טיר. זאגט די גמרא ניין, נישט קיין שייכות, אפילו תימא ר' מאיר, שאני שן ורגל דהתורה מיעטה בשמירתן, שן ורגל איז אנדערש ווי א אקס, א אקס וואס איז א מועד. דארף א גרויסע טיר, אבער א ציגעלע וואס איז א מועד, וואס איז געבוירן א מועד, תורה מיעטה בשמירתן, די תורה, די תורה זאגט דו דארפסט טון א בעיסיק שמירה, און אויב דו האסט געטון א בעיסיק שמירה האסטו געטון גענוג. ווי ווי זעט עס ווי זעסטו עס אין די תורה? דאמר רבי אלעזר ואמרי לה במתניתא תנא, ארבעה דברים התורה מיעטה בשמירתן, פיר זאכן זעט מען די תורה זאגט אז די פראבלעם איז ווייל מען האט עס נישט געהיטן אדער ווייל דו ביסט געווען דו האסט צוגעברענגט צו די היזק, און ממילא אויב דו האסט עס געהיטן האסט געטון א בעיסיק שמירה ביסטו גוט. וואס זענען די זאכן? בור אש שן ורגל. בור אש שן ורגל די אלע זאכן התורה מיעטה בשמירתן. די תורה האט דיך נישט מחייב געווען צו מאכן די גרעסטע שמירה, ווי זעסטו עס? בור דכתיב כי יפתח איש בור או כי יכרה איש בור ולא יכסנו. און האט עס נישט צוגעדעקט, נו הא אם כסהו פטור. ס'איז זיכער אז די עכטע גוטע שמירה פאר א בור איז נישט צודעקן מיט א דעקל וואס מ'קען אויפן און מ'קען אוועקנעמען, מ'קען עס רוקן און ס'קען זיך צוברעכן. די עכטע שמירה וואס מ'דארף טון מיט א בור וואלט געווען עס צוצושטאפן. דו האסט געגראבן א בור און פיל עס אן. און אנפילן איז אנגעפילט, האסט אוועקגענומען אבער למעשה זעסט די תורה מיעטה בשמירתן, האסט עס צוגעדעקט ביסטו גוט. דו זעסט אז די תורה זאגט אז שמירה פחותה איז גענוג. אש, דכתיב שלם ישלם המבעיר את הבערה, עד אבד כעין מבעיר. אז שטייט אז מ'דארף צאלן דער וואס צינדט אונטער די די זאך. נו, איז למעשה דארף עס זיין אז דו ממש כאילו דו האסט אונטערגעצינדן די פלאץ. אבער אויב דו האסט געהיטן, האסט געמאכט א פייער און דו האסט געמאכט א בעיסיק שמירה אויף דיין פייער, ביסטו גוט, ביסטו פטור, און ביסט נישט חייב אויף וואס צו ס'קריכט ארויס און ס'פארברענט עפעס אנדערש. עגעין, דו דארפסט, די פייער דארף זיין אין א פאזישאן ווי ער גייט פשטות נישט ספרעדן. אבער אויב האסטו געמאכט א פייער וואס מיט עני וואס וואס גייט נישט ספרעדן מיט א נארמאלע ווינט, איז דעמאלטס ביסטו גוט. פארוואס וואס דארף זיין כעין מבעיר? שן דכתיב וביער בשדה אחר עד אבד כעין וביער כאילו דו פיטערסט איר אין די מויל אריין. רגל דכתיב ושילח עד אבד כעין ושילח כאילו דו שיקסט דיין בהמה גיין פאשן אין יענעמס פעלד. אבער אויב נישט, אויב ס'איז נישט ושילח, ס'איז נישט וביער, ווי ווייס איך אז ושילח וביער איז שן ורגל, דתניא, ושילח זה הרגל וכן הוא משלחי רגל ושל חמור, וביער זה השן, וכן הוא כאשר יבער הגדי עד תומו. אונז האבן מיר געזען שוין אין די ערשטע פרק. אבער למעשה זעט מען דא אז טעמא דעביד כעין ושילח וביער הא לא עבד, לא, למעשה דו דארפסט אליין שיקן, דו דארפסט אליין פיטערן, אבער אויב דו האסט געמאכט א בעיסיק שמירה, און דו האסט די נועל בפניה כראוי, איז דעמאלטס די תורה מגלה אז דו דארפסט נישט קיין שטערקערע שמירה, און ממילא עס האט גארנישט מיט די מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, און אפילו לויט ר' מאיר וואס זאגט א אקס דארף א שמירה מעולה, א שור המועד, אבער א שן ורגל האט די תורה מגלה געווען אז ער דארף נישט קיין שמירה מעולה, ס'איז גענוג א שמירה פחותה. אמר רבה מתניתין נמי דייקא, דקתני צאן. זעהסט עס פון די משנה אליין. פארוואס? ווייל מכדי, בשור קא עסקינן ואסור. ביז דא רעדט מען פון שור. און וואס וואס פתאום האט מען דא געטוישט געטוישט און רעדט פון א ציגעלע? די צאן, א שעפסעלע מיט א ציגעלע, ליתני שור, מאי שנא דקתני צאן, לאו משום דהתורה מיעטה בשמירתן. לאו משום דכגון קרן לא כתיב בה שן ורגל דכתיב ביה. לכאורה דאס איז אלץ וועגן דעם אז מען רעדט נישט דא וועגן קרן, מען רעדט פון פון שן ורגל, און מען האט געטוישט די מעשה בכוונה ווייל די משנה קען גיין אפילו לויט ר' מאיר. וקא משמע לן, שן ורגל מועדין אי שמע מינה, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס די ליין מיינט, אבער ס'מיינט אז שן ורגל איז א מועד, ס'קען זיין די סיבה פארוואס מ'דארף א שמירה פחותה, די סיבה פארוואס מ'דארף א שמירה פחותה ביי שן ורגל, איז א שן ורגל בעצם א בהמה איז געבוירן א מועד, די בהמה איז א מועד מתחילתו, נישט די מועד מיינט מען דא ווי א מועד וואס איז געווארן א מועד, ס'איז א בהמה וואס איז געבוירן א מועד, נו און דאס איז די נאטור פון א בהמה דארף מען עס היטן ווי נארמאלע בהמות ווערן געהיטן. על כל פנים דאס איז די דאס איז די דאס איז די די זאך פון פון שן ורגל אז אז למעשה שן ורגל איז גענוג א בעיסיק שמירה און אויב האט געמאכט א בעיסיק שמירה איז ער פטור און אונז האמיר געזען אז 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 די תורה איז האט ממעט געווען בשמירתו און זהו זה, דעטס פאר טודעי.